Димәк, тағы ла берде әйтәм. Үҙегеҙ нигә нисек уңайлы шулай һөйләйһегеҙ? Ҡайһылыр ерҙә хаталанып китәм тип уйлайһығыҙ икән, тимәк, хаталанып китегеҙ, һеҙҙе бер кем дә әрләмәйәсәк, улай була, бер ҡыйынлығы ла юҡ. Еңелерәк булһын өсөн камераға ҡарап, камераны һәр ваҡыт яндырып, ошо ултырған кешеләрҙе, аудиторияны, үҙегеҙҙең дуҫтарығыҙ һымаҡ күреп, шулай итеп әңгәмәгә ҡушылығыҙ. Был теге бик мөһим момент. Бында һәм дөйөм әйткәндә ошо хәҙер теманы яңыратам һәм тағы ла берҙе тиҙ генә әйтеп үтеп китәм. Тема киләһе. Был палата социаль селтәрҙәр йәмғиәт өсөн насар йоғонто яһай тип иҫәпләй. Был палата социаль селтәрҙәр йәмғиәт өсөн насар йоғонто яһай тип иҫәпләй. Йәғни, аңлатып үтеп китәм, хөкүмәт, башйорт команда ошо теманы ысынлап та шулай, эйе, социаль селтәрҙәр насар йоғонто яһай тип сығыш яһай. Өлгөр ҡаршы сығыусылар юҡ, улай түгел, социаль селтәрҙәр йәмғиәткә киреһенсә файҙалы сығыш яһай тип файҙалы тип сығыш яһай. Өлгөр. Аңлашылдымы? Ике сессионный зал эшләйем, барыһын да унда ебәрәм. Һәм шунда һорауҙарығыҙ килеп сыҡһа, миңә һорауҙар бирергә мөмкин. Хәҙер. Унда сессионный залда обратиться за помощью организатора тигән кнопка бар, шул кнопкаға баҫһағыҙ, мин теге һеҙгә инеп ярҙам итә алам һорауҙар буйынса. Вот, ваҡыт башланды. Һеҙҙә кнопка килеп сыҡты. Һеҙ залға инергә тейешһегеҙ. Әле сессионный залда. Учалы ҡалаһының беренсе баш лицейының мин Асылсу Хөкүмәттең Азалия буламын. Әле бер башламаның, хәҙер бер минут барыһы инһен. Йәнә тағы ла берҙе хәйерле көн, шулай итеп беҙ уйындарҙы башлайбыҙ һәм уйындарҙы башлар алдан теманы тағы ла бер тапҡыр яңғыратабыҙ, барыһы ла аңлаған тип уйлайым был теманы. Йәғни был палата социаль селтәрҙәр йәмғиәт өсөн насар йоғонто яһай тип иҫәпләй тигән тема булды. Һәм шулай итеп беҙҙең беренсе һүҙ хөкүмәткә тапшырыла һәм һеҙ әҙерме? Эйе. Хөкүмәт. Башйорт. Һүҙ һеҙгә, улайһа. Социаль селтәрҙәр йәмғиәт өсөн насар йоғонто яһай, сөнки социаль селтәрҙәрҙә мәғлүмәт дөрөҫ бирелмәй. Балалар виртуаль донъяла ултырғас, үҙҙәренең сверстниктары менән уларҙың общенияһы юҡ. Һәм физик яҡтан уларҙың развитие булмайсаҡ, улар компьютерҙа ғына тик ултыралар. Олатай өләсәйҙәрен улар бергә ҡаршы бармайҙар, күрмәйҙәр, күрешмәйҙәр. Сөнки өйҙә компьютер артында ултыралар тик кенә. Һәм улар күп интернетта ултырһалар, уларҙың күҙҙәре насырая, һәм арҡаһы, осанка нарушится. Сығышым бөттө. Сығышығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Беҙ артабан дауам итәбеҙ.
видеолар токандырылып турга тийиш. Бир-бирибизди көрүп отургандан микрофон хонерга видеоны яндырырга урар энем. Шулай деп келебиз, биздин каршы чыгуучулар лидерине тапшырыла, үлгүр команданын биринчи спикери. Һез әзерме? Вакыт башланды, рәхим итегез. Безнең фикер буенча социаль селтәрләр җәмгыять өчен бик һәйбәт йогынты яһай, чөнки улар кешеләр бер-беребез менән аралашырга ярдәм итә. Социаль селтәр аша яңа танышулар мөмкинлеге бирә. Социаль селтәрләрдә бик күп файдалы мәгълүмат табырга мөмкин. Социаль сеть аша бөтә җир шарындагы кешеләр менән танышырга була. Сит ил кешеләре менән һөйләшеп, уларның телләрен ятларга мөмкинлек бирә. Буш вакытта социаль сетьларда кинофильмдар карап була, музыка тыңларга. Җир шарындагы иң яңа хәбәрләрне белеп була. Студентларга социаль селтәрләрдә бик кирәкле мәгълүмат табып була. Әлеге дөньядагы хәлдә вирус вакытында балалар, студентлар социаль сеть аша укыйлар. Безнеңсә социаль сеть бик уңайлы, кирәкле, безнең вакытта кирәкле әйбер. Фикрегез беттеме? Бетте. Кирәк йомгаклар кирәк. Зур рәхмәт. Фикрегез өчен шулай итеп без артабан һәм киләсе спикерга күсәбез. Ул да инде баш йорттан икенче спикеры. Һез әзерме? Мин әзер. Рәхим итегез. Чолак каласының беренче башкорт лицейның мин премьер урынбасары Самира булам. Социаль селтәрләрдә җәмгыять өчен насар йозайту яһай. Чөнки социаль селтәрләр интернетта утырудың вакытын саклау буенча закон булдырыр кирәк. Интернетта һөнәр кебек авыру барлыкка килә һәм интернет бер гөлхима янда психоз башлана. Балалар тышта уйнарга тиеш. Шартин көн Мин әйтергә хочу. Башкортстанда статистика буенча 2% 4 яшьлек балалар ултыра. Европала 2%. Гафу итегез, мин һезне бүлдерергә бурычлымын. Монда һораулар бирергә була. Әмма өстәү беренче спикер менән уенда каралмаган. Син шул һорауыңды үзеңнең иптәшеңә бирә ала, иптәшең уның буенча
ничектер дәвам итә ала. Әмма бер ничек тә икенче спикер кушылырга тиеш түгел. Беренче бер кеше һөйләгәндә ике кеше һөйли алмый. Бак, синең иптәшең һөйләйме? Һөйләп беттеме аның һүзе? Игътибар өчен рәхмәт. Рәхмәт фикерегез өчен. Без артабан китәбез. Һуңгы спикер өлгөр командаһының икенче спикеры. Һез әзерме? Әйе, әзер. Рәхим итегез. Без бүгенге көндә социаль селтәребез күз алдында килтерергә алмыйбыз. Чөнки ул хәзерге заманның мөһим күренеше. Социаль сеть булмаха безнең гомеребез күңелсез булыр иде. Социаль сетьтәр менән без үзебезгә күңел асалабыз. Күп файдалы мәгълүмат алабыз әйе. Унда күп файдалы үрнәкле видеолар карый алабыз. Икенче күз менән икәнсә социаль сетьтәр безнең киләсәк. Булды. Зур рәхмәт фикерегез өчен һәм командалар бүген килгәнегез өчен, монда катнашканыгыз өчен һәм хәзер күреп торам, кемгәдер һөйләүе авыр, әмма борсылмагыз, ул башта була ундай гына моментлар. Яйлап үдегез өйрәнергә дип ышанам. Һез ике команда буларак хәзер кемгәдер беренче, кемгәдер икенче урын алган торганда һөҗүмчеләр чатта буласак, һәм гомумән тагы уенда күрдегез, бер авырлыктары юк монда. Һезгә ничек рәхәт, ничек уңайлы шулай чыгыш яһарга, ябай тормышта ничек аралашасыз, өегездә дусларыгыз менән шулай монда да аралаша аласыз. Икенче уеннарда һезне көтеп калабыз, без уның турында һезгә хәбәр итербез. Әлегә һораулар бирә аласыз, әгәр дә бар булса. Сорауларыбыз юк. Башат. Алайха зур рәхмәт укытучыларга, һезне киләсе уеннарда көтеп калабыз, мәгълүматты карап барыгыз. Сау булыгыз. Уңышлар. Сау булыгыз.